Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen ass-agi, 5 Tubeṛ 2024, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akkagi kra n tegnatin anda ad d-nawi isallen ineggura i yeɛnan tilɣuɣa, i yeɛnan tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, i yeɛnan l'Olympique Boxbu, ula d nettat ndisidi ad tt-ntabeɛ, imi d yiwet n terbaɛt icebḥen, yetturaren mliḥ, tefka-d l'exemple iḍelli. Donc, ass-akini, bien sûr, ad d-nawi ɣef temlilit ara d-yilin azekka deg unnar 20 ɣuct 55 di Lezzayer Tamaneɣt, gar terbaɛt n Paradou akk d terbaɛt n la JSK. La JSK i yerzan akkagi ṣṣbeḥ-akini, wwḍen ar dinna, ffɣent-d ttṣawer belli wwḍen ɣer Lezzayer Tamaneɣt. D acu, tineggura-yakini, la JSK ur tettkumuniki ara mliḥ akken xeddmen zzman, qqaren-d même asensi neɣ l'hôtel i ɣur ttarran, tikkelt-akini ur d-fkan ara grand chose, nnan-ak wwḍen ar Lezzayer, u xlaṣ Lezzayer meqqret, mais maɛlic. Mer d lebɣi, c'est l'occasion ad d-mlilen même d les fans n la JSK dihina, deg usensi, mais akka, kul ɛahd, kul lweqt s lweqt-is, kul lweqt s lqum-is. Donc, voilà, terza la JSK ar dihina, bac ad turar azekka timlilit-ines tis tlata, nettat akked terbaɛt n Paradou, ilmend, donc, wass wis tlata, tilɣuɣa. Ass-akini la JSK txebber-d ɣef snat leḥwayeǧ, tamezwarut ɣef wayen yeɛnan imsebɣiyen neɣ les supporters neɣ imferrǧen, tenna-d belli akkenni réservin i la JSK, i les supporters n la JSK, 5000 les tickets, donc wid ara ikecmen dihina, deg unnar n 20 ɣuct 55 d-yezgan di Belcourt, di Ruisseau, rrif n Jardin d'Essai, donc un total n 5000 billets ara zenzen dinna pour la galerie n la JSK, la tribune isefkan, bien sûr, la tribune centrale i d-yezgan en face la tribune officielle, donc ssuma utiki 20000, 200 dinars, lweqt i dagini di Tizi Uzzu, 500 dinaren, plus le déplacement, plus ayen. Ad yili Rebbi d yimferrǧen ur ixeddmen ara. Dakini, 500 dinaren, mačči am d aseggas akini, acḥal iseggasen ayakini, tetteffeɣ-d ssuma-yaki 500 dinaren, umbeɛd asmi d-tbeddel la direction, truḥ la direction Mellal, truḥ d'une autre direction, 400 dinaren, ṣubben-as-id 10000, tura teqqel ar 500 dinaren dagi Tizi Uzzu. Donc, voilà, diɣen kul lweqt s yimḍebbren-is, voilà, d acu ara d-nini, donc akka d-tenna dakini la JSK, donc zemren yimferrǧen ad rzun, ad d-awin les tickets-nsen ass lḥedd, donc azekka, ɣef 10 uzal deg unnar n 20 ɣuct, 5000 les billets neɣ les tickets qui sont mis à la disposition de la galerie de la JSK. Ncallah ad kfun, xaṭer quand même la JSK, qwan les supporters i Lezzayer tamaneɣt kter, ma d-qqareɣ kter Tizi Uzzu, mais s lmeɛna kan, tellement qwan diɣen i Leqbayel-nneɣ di Lezzayer tamaneɣt, yettabaɛen la JSK. Généralement, Aqbayli anda yebɣu yili yettabaɛ la JSK. C'est une réaction naturelle. Ruḥ ar wanda k-yeɛǧeb akka ara t-tafeḍ. Qlil wid yettabaɛen akka. Llan wid yettabaɛen Lmuludiya, yettabaɛen l'USMA, l'USMA aṭas i tt-yettabaɛen, Leqbayel aṭas i tt-yettabaɛen. Mais généralement, Leqbayel-nneɣ ttabaɛen la JSK, ça leur rappelle la Kabylie. La Kabylie, c'est la Kabylie. Voilà, donc akkagi, 5000 les billets, ma tebɣam ad ken-id-iṣaḥ kra, ilaq ad truḥem zik. Tis snat, txebber-d la JSK imyuraren i d-convoqué Ben Chixa, i convoqué-d Ben Rabaḥ d Ḥadid, les défenseurs Muqeddem, Ben Zayed, Koni, Ḥamidi, Maɛmri akked Dris, les défenseurs. Le milieu, Kanouté, Maɛṭellah, Ben Dawed, Cekkal akked Ṣṣar. D imenṭagen neɣ les attaquants, Boudbouz, Boualia, Redjem, Boualia, Ouattara, Berkan akked Ɛaǧuṭ. Donc, voilà, deg wikini ara d-yekkes Ben Chixa l'équipe première, amek i s-qqaren, les 11 ara d-ikecmen, umbeɛd, bien sûr, ad ilin les remplaçants di l'équipe akini ara d-yekkes Ben Chixa, tarbaɛt ara iqablen tarbaɛt n Paradou deg unnar n 20 ɣuct. Donc, d timlilit ara d-yilin ɣef 4, ɣef 4 d asawen. Ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, pas confirmé de façon officielle, mais qqaren imahat timlilit ad d-tɛeddi s ttawil la web TV, l'ENTV, entv.dz, ruḥet ar dinna, azekka ad twalim, yezmer lḥal ad d-tili, ad tt-id-tilivizin s la web TV, c'est-à-dire mačči les chaînes akini, TV4, TV6, TV5, TV3, National, et cetera. Ad d-tili i la web TV de l'ENTV. Donc, dinna ara d-tili, normalement, ara d-tɛeddi temlilit akini, ɛla ḥsab akken i tt-id-nufa, i tt-id-wwin kra. Donc, voilà, ata amek i tt-id-ufiɣ. Yiwet la page yettabaɛ mliḥ inat. Donc, i Web Sport i s-qqaren, dinna ara d-tili, donc, temlilit akini ara d-tɛeddi, ma tebɣam ad terzum, ad twalim dinna le direct. Gar isallen i d-yeffɣen ass-akini d akken Leḥlu Axrib i nettraǧu ad t-id-awin ar les seniors, atan convoquin-t-id bac ad igi i terbaɛt taɣelnawt n les U20. Ass-agi ara bdun le stage-nsen alamma d ass n 14, alamma d ass n 14 tuber akini. Donc, Leḥlu Axrib i d-yettbinen de plus en plus, mais yella diɣen umyurar nniḍen, ad d-rreɣ lwelha-nwen fell-as, wakini d Malki. Malki d yiwen umyurar diɣenni i d-yettawin les buts, chaque fois yettawi-d akkagi yiwen sin, yiwen sin, daymen yettawi-d yiwen sin. Malki, ilaq ad s-fken la chance ula d netta ad t-id-awin à l'équipe senior. Voilà, d acu ara d-iniɣ, ad d-iniɣ kan belli timlilit akini ad teṣɛeb mačči ɣef la JSK kan, ad teṣɛeb surtout ɣef usleɣmay Ben Chixa. Ben Chixa, netta, ɛla ḥsab akken i ɣ-d-iban, yebɣa ad iruḥ s leɛqel kan, yeṭṭalab belli il faut attendre le huitième match, neɣ la huitième journée, neuvième journée, bac ad d-inim ma yella ixuṣṣ kra. Lweqt ideg les supporters nniḍen, les supporters, les réseaux ṭṭalaben résultat immédiat. Ayɣer? Nnan-ak, amek acḥal ayakini d les stages, yiwen stage i Tizi Uzzu, yiwen stage di Lezzayer tamaneɣt, wayeḍ di la Turquie, uɣalen-d rnan daki préparé, u mazal, ɛeddan tura, azekka c'est le troisième match officiel, u mazal ad nettraǧu, il faut du résultat. Aṭas i yeṭṭalaben ad yili le résultat, neɣ ma ulac ad dewwren ɣef Ben Chixa. Ad dewwren fell-as, ad t-kritikin, bdan ttkritikint, qqaren-d fell-as belli llan wid i d-iqqaren ur yeṣliḥ ara imahat i la JSK, axaṭer la JSK ma terrati le démarrage, le championnat, ad terrati la saison. C'est comme ça, iseggasen akka iɛeddan akkit, terrati le démarrage, terrati la saison. Ay yernu isleɣmayen i d-wwin, ad uraren tlata, rebɛa les matchs, ma ur d-wwin ara, les supporters ad ttɛeggiḍen bac ad ruḥen. Teẓram d acu i yeḍran, acḥal yesleɣmayen seg wass-agi iɛeddan. Tlata, rebɛa les matchs ur d-yewwi ara résultat, c'est des matchs nuls, défaite à domicile, akka d-teḍra contre le Mouloudia. Kinin ilaq ad iruḥ usleɣmay-akini. Donc, ula d Ben Chixa, il risque ula d netta la place-ines, xaṭer ticki ara bdun ad tkritikin les supporters, c'est une pression d tameqqrant. Donc, azekka, ma terbeḥ-d Paradou, Ben Chixa ad yali le grade-is. Netta déjà, c'est un général, ad yali le grade-is encore plus. Mais ma yella texṣer-d, ad iruḥ le grade-is, ad iṣubb le grade-is, voilà d acu ara d-nini. Voilà d acu, balak win i d-fkeɣ quelques données techniques ɣef le match-akini. Donc, ata dakini. Donc, llant déjà tlata temliliyin iḍelli. Donc, tella terbaɛt n Buqbu, terbeḥ à la dernière seconde i terbeḥ la JS Saoura sin yiswiyen ɣer yiwen. Sṭif texdem match nul deg unnar-is, ulac ar ulac akked NC Magra. Lmuludya Wehran texdem ulac ar ulac akked Cclef. Azekka ad d-ilint Paradou JSK, l'USMA MC Lbeyyeḍ, Muludya Lbeyyeḍ, CSC MCA, USM Xancla, USM Mustɣanem, l'USB Biskra, CRB. Timlilit n la JSK, akka wen-nniɣ, di 20 n ɣuct ara d-tili. Les arbitres imfarragen, Ɛwina S, Bouzid Ariwa, le quatrième officiel, Sultani. Donc, timlilit uzekka gar la JSK akked Paradou, ulac la VAR deg-s. Ulac la VAR, mačči ḥaca nettat, llant temliliyin nniḍen, llant rebɛa temliliyin nniḍen, ulac la VAR deg-sent, akka d-walaɣ dakini, llant tid, l'USM Xancla, USM Mustɣanem, ulac la VAR, CSC MCA waqila ulac la VAR diɣenni. Voilà, donc, diɣen la VAR akini, presque la même chose, c'est les mêmes arbitres i yettarbiṭrin les matchs, ttbeddilen kan les postes. Alors que, amer d lebɣi, ad yili un collège d'arbitres la VAR, ad tabaɛen la VAR, anda yebɣu yili lḥal, ad ttruḥun d la VAR. D ccɣel-nsen d la VAR. Bac ad tt-ɛelmen mliḥ, ad uqmen. Les arbitres ay yettabaɛen sur le terrain, ad yili c'est un collège weḥd-s. Indépendant, kul yiwen indépendant de l'autre. Amer d lebɣi akka ara xedmen, nekkni d xaluṭa. Ad tafeḍ, s-nini Buxalfa i arbiṭrin match Muludya d la JSK d Muludya, azekka yezmer lḥal ad ceggɛen la VAR. C'est pas normal. Ilaq l'arbitre du terrain, l'arbitre du terrain, l'arbitre la VAR, l'arbitre la VAR. Ilaq ad xedmen deux collèges, kul yiwen ad yettabaɛ le domaine-ines. Parce que mulac ad yettili même un jeu d'influence gar-asen, c'est problématique. Tamsalt la VAR-agi di Lezzayer, c'est un début yeṣɛeb, yeṣɛeb, nekkini il m'a pas convaincu, akken walaɣ dakini, akken walaɣ d acu i d-yeḍran deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, anda Buɛaliya qrib yemmasakra iqejjiren-is Ɛebdellawi, ay yernu ur t-walan ara la VAR. Normalement, c'est l'une des actions phares ara d-sseknen mliḥ, ad tt-id-ɛiwden 10 iberdan, neɣ, axaṭer c'est un jeu vraiment brutal, winna, par rapport à le jeu yexdem Madani contre amyurar-nni Lmuludya n Lezzayer. Mais ruḥ sefhem-it akkagi, kul yiwen amek i ttwalin, kul yiwen d acu i ttwalin tilufa. Donc, voilà, d acu ara d-iniɣ, voilà, donc, il y a pas grand-chose à dire, ɛla kulli ḥal, Ma tebɣam ad tessiwlem, ma tebɣam ad d-tinim awal, asawaḍ ɣur-wen. Ttwaliɣ dihina di le Top Chat, Hacmi Ben, Amirouche azul, lɛeslama-k. Hacmi Ben yenna-d: espérons qu'il va gagner, que les meilleurs joueurs jouent le match. D ayen i nettmenni, bien sûr. Fuḍil Murad yenna-d: azul, azul, ula d nekkini, ttsellimeɣ fell-awen. Lilic tenna-d: azul a Dda Muḥend, nekk ṛṛay-iw, ncallah, c'est la dernière rencontre n Ben Chixa, mačči d asleɣmay iwulmen la JSK. D ṛṛay-im, ɛla kulli ḥal, Lilic. Nekk si tura ad k-d-iniɣ ad iruḥ uqbel ad ifat lawan, uqbel ad ifat lawan. D ṛṛay-im, ɛla kulli ḥal, on le respecte. Ben Ahmed Saleh, azul a Dda Muḥend Saɛid, je pense que la JS Kabylie va gagner demain après-midi, inchallah, inchallah, d ayen i nettmenni. Limi yenna-d: Monsieur Ben Chixa a des connaissances, toujours les joueurs de la JSK gâtés, toujours comme ça, il n'y a pas de volonté chez les joueurs. Ur ẓriɣ ara d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ dakini. Bon, bien sûr, yella tura, yella le vedettariat yekcem gar les joueurs. Mi ara d-iruḥ tura Boudebouz gar les joueurs n la JSK, c'est lui la vedette principale. La preuve, yettbin-d di lexlaṣ. Puisque un joueur il est mieux payé que les autres, ça veut dire yesɛa lqima akter n wiyiḍ. C'est tout à fait logique. Mais diɣenni, il faut démontrer ça sur le terrain. Ilaq ad d-ifek am Boudebouz, am wayeḍ, ilaq ad d-démontrer sur le terrain les capacités-nsen, ma wwin-d kra i terbaɛt la JSK, mačči d isem kan. Même asleɣmay, même asleɣmay, mačči d isem kan. Tura ad iruḥ asleɣmay, mi ur yessaweḍ ara ad iqabel tilufa, c'est un problème. Donc, mačči d isem kan. Ilaq diɣen sur le plan effectif, ilaq ad d-ibin kul yiwen lqima-ines d ṣṣeḥ, ad t-id-ibeggen. U diɣen amyurar awalin yettsellik tarbaɛt, ilaq la direction ad s-tefk azal, de telle façon ad tessali di lqima, ama d tadrimt, ama d ayen nniḍen. Normalement, c'est comme ça. Akka i leḥḥunt tlufa. Donc, d ara d-iniɣ, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, asawaḍ ɣur-wen. Asawaḍ ɣur-wen. Asawaḍ ɣur-wen. Asawaḍ ɣur-wen ɣer 07 72 13 88 88, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Aql-aɣ srid, c'est une émission i nxeddem kul ass ɣef 9 d asawen, mkul ass ḥaca ma neɛya, mkul ass alamma neɛya. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Tanemmirt. Hacmi Ban yenna-d, tarbaɛt-nneɣ, tarbaɛt n wul-nneɣ, ttseyyirent-tt les pages, mebla la stabilité, ulac résultat, ur yezmir ara ad d-yili un bon résultat. Tanemmirt-ik. Asawaḍ ɣur-wen, nniɣ-awen, ma tebɣam ad tessiwlem, ass-akkin i tɛeggzem, tɛeggzem ad tessiwlem, meɛni, ma tebɣam ad tessiwlem, aql-aɣ srid, aql-aɣ srid, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ yid-wen, tanemmirt. Uqbel ad d-yessiwel wabɛaḍ, ma tebɣam ad d-tawim awal, ur nettɛeṭṭil ara aṭas. Balak ad d-awiɣ kra isallen akka, des annonces d'utilité générale, balak ilaq ad ten-teẓrem. Tamezwarut, d tasqamut n taddart n Ccerfa n Tegzirt, nettat akked le comité religieux, Zawiya n Sidi Bubker, gren-d l'invitation neɣ tinnubga i wid yebɣan, toute personne intéressée, comité village Ccerfa n Tegzirt, donc, il vous invite à prendre part à la fête, ttebgita ara d-yilin ass n 17, 18 Tubeṛ di taddart n Ccerfa, Zawiya n Sidi Bubker. Donc, ɛla ḥsab akka i t-id-xedmen dihin, ass n 17 ad yili imensi, ass n 18 ad tili zziyara, donc, di taddart-agi n Ccerfa, imi ara truḥem, sennig temdint n Tegzirt i d-tezga taddart-agi-ni, sennig-s akk-ya, donc, taddart n Ccerfa, ara ixedmen ttebgita ass n 17 akked 18 Tubeṛ. Donc, ma tebɣam ad terzum, ad d-twalim leqdic ara xedmen. A wen-d-fkeɣ tura dakini, ilaq ad teẓrem, ma ur teẓrim, llan wid ahat ur ẓran ara belli yella transport par bus alamma d Ḥasi Mesɛud, Adrar akked Ḥasi Mesɛud. Atna les horaires, ma tebɣam ad ten-twalim. Donc, dakini i la gare n Tizi Wezzu, tettili-d yiwen le bus ɣef 11 ar Adrar, ɣef 4:30 ar Ḥasi Mesɛud, ɣef 5 ar Ḥasi Mesɛud, 5:30 diɣenni, yella le bus nniḍen ar Ḥasi Mesɛud, ɣef 6 yella le bus nniḍen ar Ḥasi Mesɛud, 6:30 un autre bus, umbeɛd llan wid ineggura akkit, donc, ɣef 7, 7:30, 8, 8:30, diɣenni les bus yettruḥun ɣer Ḥasi Mesɛud. Donc, wid ur ẓran ara, ilaq ad ẓren belli ttilin les bus, beaucoup de bus yettruḥun ɣer le sud n tmurt-nneɣ. Dima deg wayen yeɛnan les déplacements n transport, ad wen-id-fkeɣ diɣenni, akkagi, les horaires n les trains yettawin ɣer Tneyya, akka tettwalim dihina, ɣef 47 dqayeq, ɣef 9:30, ɣef 10 45 dqayeq. Wagi d Wad Ɛisi i ten-iga, ɣef 12:20, 1:35, saɛtin u 40 dqayeq, 5:35 dqayeq, akk aneggaru ɣef 6:30. Tniya n Wad Ɛisi, seg yigina ar dakin yettili ɣef 5:15, 6:25, 9:20, 11:05, 12:05, 1:30, 3:05, 4:15. Laɣa Wad Ɛisi, donc, dihin ay Lezzayer ar dakini, yettili yiwen n ltran yettruḥu-d ɣef 6:45 dqayeq, lmeɛna-s ɣef 6:45, wayeḍ ɣef 4:21 dqayeq, wayeḍ ɣef 5:33 dqayeq. Wad Ɛisi ar Laɣa, yettili-d yiwen dakini ṣṣbeḥ ɣef, yella wi d-issawalen, yella wi d-issawalen. A s-id-nsel, azul, azul. Azul, a Dda Muḥend. Azul, lɛeslama. Ça va? Tilelli, ah, tesriḍ. Lɛeslama, aql-aɣ en direct. Amek i tettiliḍ? Oh, ça va, kenwi ça va, Dda Muḥend? Wellah, ça va, lḥemdullah. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-akini? Lḥemdullah, ɣef lmatch uzekka, timlilit uzekka. Ɣef temlilit uzekka, ɣef la JSK en général, amek i tt-tettwaliḍ, asawaḍ ɣur-m? Akken a Dda Muḥend nettwali, c'est grave. Wellah. Akka i ttwaliɣ ad d-itteddu la JSK, c'est grave. Direct, ah? Ah, direct. Axaṭer ilaq ad nenṭeq si tura uqbel ad nruḥ di lkuma. Wellah, d acu ixuṣṣen, d acu yellan grave? Ah, akka a Dda Muḥend ttwaliɣ, tesɛiḍ, ulac akk l'équipe. Wellah. N'est pas bien placé, ulac les joueurs, ur sɛin ara imukan-nsen, ur ẓriɣ ara, ur ten-yexdim ara kul wa deg umkan-is. Wigad i ilaqen ad leɛben, ur leɛben ara, wigad ur leɛben ara, yessekcam-iten-id. Nekkini, ur yi-d-ɛǧiben ara wakken i yelɛeb akken. La tactique i ixeddem ur telhi ara. Oui. Ulac ni milieu, ni di la défense, ni di l'attaque. Walu, ur nesɛi ara un bon centre, ur nesɛi ara. Nesɛa les joueurs yerna. Nesɛa wigad ara imarkin, ur d-yessekcam ara. Oui. Nekk yecba-yi-d Rebbi, Boudebouz mi d-ikcem deg lewwel, ur ilaq ara ad d-ikcem si tazwara. Yekcem di les dernières minutes. Eh, mazal ur yewjid ara. Mazal ur yewjid ara. Mazal, mazal ur yewjid ara. Ayɣer ad yessekcem Rǧem, Rǧem titulaire, iwacu ara t-id-yessufeɣ ur t-yessekcam ara? D ṣṣeḥ. Rǧem i ilaqen ad yeṭṭef talemmast. D ṣṣeḥ. D'ailleurs, Lmuludya tiwi-yaɣ akk talemmast, tiwi-yaɣ kullec. Tesɛa d acu xedmen. D ṣṣeḥ. Absolument. Normalement, anda Boudebouz ur d-yettɛeddi wara zdat Axrib Leḥlu. Yella Berkan. Nesɛa les attaquants, iwacu nezla? Oui, akken Berkan, ilaq. Amek, deg wannar-ik, deg wannar-ik, d kečč ara ixedmen tamenṭagt. Ur nɛi ara tamenṭagt. Normalement, tkecmeḍ di les débuts, au moins, ad tleɛbeḍ s trois attaquants. Ad ilɛeb s trois les attaquants ara yekcem. Nekkni ur nwala wara les attaquants, ulac. Absolument. Mi bdan, fkan tagnit i Lmuludya. Buɛaliya kan i s-yan ad yexdem quelques attaques. Buɛaliya dayen, ṭṭfen-t, ur yezmir ad iḥerrek weḥd-s. Oui. D'ailleurs, xedmen-as yiwet n l'action, lukan i t-rriẓen, ad yeflul uqejjir-is. Isellek-it Rebbi, wala isellek-it Rebbi. Wama la, Rebbi t-isellek, nne. Ah, vraiment. La, la, nesɛa les joueurs, la. Iwacu ara yelɛeb? Déjà, ma d winna isem-is-nni, Ḥamidi-nni, neɣ isem numéro 4-nni Ḥamidi, neɣ acu? Ayɣer mačči d Benzayed ara d-ikecmen? D ṣṣeḥ. Ixuṣ winna mliḥ. C'est vraiment, c'est les bons joueurs akk isers-iten des bancs de touche. Isekcem-d wigad ur nesɛi wara akk l'expérience. Mazal ur kcimen ara di lɛeb n JSK, mazal. Balak s uɛyan i ɛyan. Balak s uɛyan i ɛyan, mbeɛd lmatch-nni, l'Olympique n Uqbu, balak tura ɛyan i ɛyan. Non, non, mačči la question di lmatch-nni ɛyan. Même Aqbu, kif kif, même di lmatch-nni n Uqbu, zzher kan i sɛan ulac, ḍaɛu ma terbeḥ Uqbu. Oui. Non, mačči d urar, mačči d, ur nesɛi d acu d-ibanen. Quand même, kif kif. Ncallah, nekkini, yeɛni, ttmenniɣ akka Dda Muḥ, ttmenniɣ azekka, ɣas ma terbeḥ JSK, ttmenniɣ nekk Ben Ccix ad iruḥ akk, définitivement, xlaṣ. Oui. Axaṭer ḥeqq Rebbi ad tt-ikemmel akka, ad truḥ ar lwad. Oui, hein. Ulac, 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 ur tesɛi d acu, ni physiquement walu, ni le jeu, ni la tactique, rien du tout. Nekk ur walaɣ ara akk l'équipe atan ẓriɣ aseggas-a d lkarita. Am akken ur préparin ara mliḥ, neɣ, Walu, wellah a sidi, ad d-tiniḍ ur préparin, ad d-tiniḍ ur xdimen iqiḥ. Non, kecmen-d, ur kcimen ara akk di, amek, axaṭer bac ad txedmeḍ l'équipe, bac ad tdimariḍ, ad tawiḍ, ad d-tiniḍ ad iruḥ ɣer podium, mačči akka i d l'équipe, ilaq ad tkecmeḍ, ad tkecmeḍ direct, truḥ trebḥeḍ un match, tesɛiḍ l'occasion trebḥeḍ deux matchs deg wakal-ik, taraṭiḍ. Yerna contre Lmuludya, leɛmer nelɛib lmatch akkenni contre Lmuludya. Même si JSK txuṣṣ, ilindi s ilindi, mais ma telɛeb d Lmuludya, tettak-d udem icebḥen, tettak-d lbalu lɛali, leɛben akken lɛali. Nerbeḥ-itt, neɣ match nul. Aseggas-agi bezzaf. Mais ula d l'entraîneur Ben Chixa yeckeṛ-d mliḥ Lmuludya. Est-ce que c'est normal? Mačči normal, ara kan teckeṛ Lmuludya. D JSK ur yelɛiben ara, mačči d Lmuludya i yelɛben, ur ɣ-tif ara Lmuludya. D netta ur yexdimen ara la tactique i Lmuludya bac ad tt-yerbeḥ. Mais normalement, bac ad remonter le moral les joueurs n JSK, ad d-icekkeṛ les joueurs-ines, xas ur lɛiben ara mliḥ, ad ten-id-icekkeṛ. Neɣ xaṭi? Normalement, normalement, ad décourager les joueurs-is, mačči d Lmuludya ara décourager. Absolument. Et ça veut dire dagi ur d-tusiḍ ara ad txedmeḍ i l'équipe. Ad txedmeḍ i yiman-ik. Nekk akka i walaɣ. Absolument. L'entraîneur ad ibedd di les joueurs-is, ad sen-txedmeḍ le maximum, ad xedmen un grand match. Oui. Ad sen-tefkeḍ, ad d-tefkeḍ la touche-ik, efk-itt-id i lmatch ameqqran i d-tettban l'équipe. Ma d ṣṣeḥ txedmeḍ, ad txedmeḍ l'équipe. Ad tt-id-tesbaneḍ di l'équipe tameqqrant. Oui. Absolument. Tura, akka d-nniɣ nekkini, nekk ṛṛay-iw, ilaq ad iṛuḥ. Uqbel ad ifat lawan, ad ruḥen si tura, ad d-nadin l'entraîneur ajdid. Si tura, nekk ma sellen d imḍebbren, si tura ad sen-d-iniɣ ɣas ad ruḥen ad d-nadin abɛaḍ l'entraîneur ameqqran i s-ilaqen i JSK. Anwi tettwaliḍ akka d l'entraîneur nniḍen izemren ad d-iruḥ? Wellah, Dda Muḥ, llan, win i d-ifraren mliḥ yella Franck Dumas. Franck Dumas. Twala Franck Dumas, un grand entraîneur, yessen mliḥ axxam la JSK. Absolument. Yettformi les joueurs daɣen, yessen les joueurs, yessen d acu ara yexdem. C'est un formateur surtout, hein. Yettak, ah oui, yettak l'occasion les jeunes, ixeddem l'équipe. Absolument. Normalement, Dudan d medden, ilaq ad, acḥal ayagi ad xemmen i wannect-agi. Oui. Ur d-ttawin ara Ben Chixa, Ben Chixa d acu, c'est un Algérois, ur ẓriɣ akk JSK amek i tetteddu, ur ẓriɣ. Impossible, ur s-ilaq ara, impossible akk ur s-ilaq i JSK. Ad iruḥ kan ad yedder belɛaṣimat-is. Nekk ad t-id-iniɣ la vérité. Wagi d ṛṛay-iw. D awal lɛali, ɛla kulli ḥal. Nekk d ṛṛay-iw, lmuhim azekka ncallah, nekk ur umneɣ ara ad xesren. Ara xesren, mais ilaq à partir uzekka ad ruḥen ad nadin l'entraîneur i ilaqen. Absolument. Qbel axaṭer ad kecmen, axaṭer ma tebɣiḍ ad tawiḍ talɣuɣa, tili début, ur tettaratiḍ ara les points. Eh oui, ma terratiḍ les premiers matchs, surtout à domicile, ur d-igri walu. Surtout à domicile. Ad terratiḍ 3 points à domicile, après ad truḥeḍ ad txedmeḍ match neɣ d ad txesreḍ, kif kif. Rien à donner. Absolument. Ihi ṣafi, ilaq ad sekren f zik lḥal uqbel ad ifat lḥal. Nekk d wagi d ṛṛay-iw, ma sellen d imḍebbren, ɣas ad ruḥen ad t-kksen si tura. Iban yernu ur yessebɛad ara, nekk i k-t-id-yennan a Dda Muḥ. Oui. Ula d netta, imi ahat ad yebɣu ad iruḥ. Ula d netta ma iwala ça va pas ad iruḥ. Ula d netta akin ad iruḥ. Impossible, ur s-yezmir ara JSK. Ad iruḥ kan axir. Eh ben, d ṛṛay-im ɛla kulli ḥal. Axaṭer, wagi d ṛṛay-iw nekk, a Dda Muḥ ad iruḥ. Ma wafqen yakk les supporters, ma llan les supporters, wigad iḥemmlen akk JSK. Oui. Yiwen wawal ad d-nini, Ben Chixa iwulem ara i JSK. C'est tout. Oui. Wagi d ṛṛay-iw. Lmuhim, ncallah azekka nitni ad xedmen, xas uma ad d-awin talqiṭ, wala ɣer ad d-nernu ad nekcem di lkuma nniḍen. Ad d-ifk Rebbi ṣṣlaḥ. Ncallah a Dda Muḥ. Ncallah ad d-ifk Rebbi ayen yelhan, ncallah. Ncallah. Nekk ṛṛay-iw d wagi, ad d-ifk Rebbi lehna d ṣṣeḥḥa. Ihi akka a Dda Muḥ, tanemmirt f tedwilt-agi txedmeḍ akka, ad k-iɛin Rebbi. Ajmaɛin, ṣaḥit. Ṣaḥit, msawa ɛla xir. Merci beaucoup. Tanemmirt imi d-tessawleḍ. Tanemmirt imi d-tessawel Tilelli. Donc, tekka-d yid-neɣ, tanemmirt. Ula d kunwi ma tebɣam ad tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Aql-aɣ dakini, srid, inwet-d ṛṛay-nwen. Ttwaliɣ dihin, ur ẓriɣ ara ma d Ɛli neɣ anwi d-yettarun akken s tifinaɣ, ur ssawḍeɣ ara ad d-ɣreɣ isem-ik s tifinaɣ. Ini-yi-t-id akkagi, mbeɛd ad d-hedreɣ d acu i d-tenniḍ. Tenniḍ-d tesɛa lḥeqq weltma-tneɣ Tilelli, imyuraren-nni izemren ad qablen akken ilaq, yeǧǧa-ten berra, ma d taktik yerwi-tt maḍi. Nessaram ad d-ibeddel azekka u d-yessekcem wid ilaq ad uraren. Tanemmirt-ik. Voilà. Turiḍ déjà uqbel ayakini, JSK txuṣṣ aṭas, ilaq ad d-ikcem Axrib, Rǧem, Ɛemric, Berkan akked Malki. D ṣṣeḥ, Malki ur s-fkan ara aucune chance jusqu'à présent, hein. Et pourtant, yettawi-d aṭas les buts di terbaɛt n la réserve. Ilaq ad s-fken la chance-ines. Limi yenna-d, Monsieur Ben Chixa a dit connaître près tous les joueurs de la JSK, Gatti toujours, Gatti, toujours comme ça, il n'y a pas de volonté chez les joueurs. Ur fhimeɣ ara d acu yebɣa ad t-id-yini. Hachmi Ben yenna-d, le général ne terminera pas la phase aller. Ma ikemmel akka, c'est vrai, parce que acu ɣef i d-nefka, nefka-d amek i s-qqaren, le titre akini, Ben Chixa face à l'impatience des fans kabyles, parce que imferrǧen n la JSK ḥemmlen résultat direct. Ya yella le résultat, ya ulac. Ma yella le résultat, umnen yis-k. Ma ulac résultat, ur tezmireḍ ara ad sen-teqqareḍ rjut-iyi, 8 les matchs, 10 les matchs, dayen, ifuk championnat akkenni. Donc, yenna-d dihna, yenna-d mmi-s n tmurt i d isem-iw, Dda Muḥend. Lɛeslama-k a mmi-s n tmurt. Voilà. Donc, ssneɣ, a mmi-s n tmurt, ad k-iniɣ ṣṣeḥ, ssneɣ tifinaɣ ad tt-aruɣ i les années 70, mi mbeɛd ttuɣ-tt. Ttuɣ-tt. Balak kečč ur d-tluleḍ ara imir, asmi ssneɣ ad aruɣ tifinaɣ, yernu s tuffra i tt-neɣɣar. S tuffra i teswiɛt-nni. Iba, ssneɣ-tt ad tt-aruɣ kullec. Mais avec le temps, ttuɣ-tt. Dayen, tura nettari s le caractère akini latin, dɣa néglige-itt. Cfiɣ akka, un peu, un petit peu, mais aṭas diɣen i ibeddlen amek i ttarun tifinaɣ, aṭas i ibeddlen diɣen amek i ttarun, mačči am zik. Llan les caractères d ijdiden ur ten-ssineɣ ara. Donc voilà, mmi-s n tmurt, tanemmirt-ik imi d-tewwiḍ awal akka dagini. Ben Ahmed Salah yenna-d, azul a Dda Muḥend Saɛid, je pense que la JS Kabylie va gagner demain après-midi, inchallah. Inchallah, d ayen i nettmenni. Voilà. Donc, acu awen-d-iniɣ, asawaḍ ɣur-wen, ma yella wara d-isiwlen, apparemment ulac. Apparemment ulac, imi ulac, imi ulac. Anwi ara nɛeddi? Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Newwi-d l'essentiel, l'information, newwi-tt-id ɛla kulli ḥal. Donc, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.